Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 5 a neu 31 pan 47na sungah Topa Jesu in ah a Pa adingin ah amah in teci pang ahihna le ama adingin zong John in ah teci a pangkhol ahihna le Mosi thukhamte, Mosi te in ah ama hong pai nading teci a pangkhol ahihna thu teltakin a genna thu hi thei hi. Ahi zongin ah hih lai mun santakah bang mu hiam cih leh Topa Jesu in ah kei pen Pasian Tapa ka hi hi ci-in ah a Pa ading teci pangin hong pai hi mah taleh hih mite in ah Topa Jesu um lo hi. Hih Judah mite in Topa Jesu um lo hi mah taleh amaute in ah Mosi ka um uh hi, Pasian ka um uh hi ci-in ah ahi zongin Pasian deihna bangin gamta lo hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah amaute khauhtakin ah gen hi. Mosi na up uh leh, Mosi thugen na up uh leh, Pasian na up uh leh bang hangin tuni kei hong um lo na hi uh hiam? Kei pen Pasian kiang pan hong pai Pasian Tapa ka hi hi. Pasian min suangin midang khat hong pai leh um ding na hi uh hiam? Bang hang kei hong um lo na hi uh hiam ci-in ah upna tawh kisai in ah nakpi takin ah na gen hi. Hih mite in ah Pasian um ing a cih hangin ah amaute nuntaknate sungah khat le khat ki-itna om lo, a nuntakna kikhelna om lo, amau i angsung bek ding deih in ah mite tungah itna nei lo. Community a khuai a si kipawlna adingin ah na sem lo in ah khat nguak ading bekin ah na sem nuam in ah tua bangin om ahih manin Pasian um a cih hangin ah Pasian deihna bangin ah gamta lo ahih manin Topa Jesu in ah khauhtakin a gen ahi hi. Kei kong gen danin kei thu na up kei uh leh Pasian a um hi thei kei uh teh ci-in ah gen hi. Hih lai mun santakah hih lungdamna Lai Siangtho in bang hong theisak hiam cih leh um maw um lo cih nam nih bek hong theisak, a kikal ah om lo thei lo, sa lah sa lo, vot lah vot lo in ah om thei lo hi. Topa Jesu na up leh na up bangin ah amah gen bangin zui, Pasian na up leh kei kong gen bangin zui ding, khat le khat ki-itna nei ding, deihsakna nei ding, angsung thei lo ding, mite huh nuam ding cih banah hilh in ah, tu laitakin ah hih i nuntakna tawh hong kisai mahmah hi. Tu laitakin i Kawlgam ah hih galkapte in ah amaute dinmun ding ahi lopi khat kumpi ki-ukna mun hong deih a, ukna hong deih tak ciangin ah mipite in ah lungkim lo in ah ki-ukna man deih ahih manin a man le a man lo hong om ciangin ah a man a deih le a man lo a langpang tua pen nam khat hong suak hi. Tua khit ciang a man lo a gamta nuam nam khat. Tua ahih manin ah hih sit ana sin sinit a deih le a deih lo pitu mipite lakah hong kikhen hi. Tua ahih manin a deih le zong a deihte in ah panpih pai in ah, a deih lo khempeuh zong a deih lohna thu hangsan takin nial ngamin tu in ah mi tampi takin ah CDM lut in ah hih sit ana sin khut na na sem thei keng, na sem nuam keng ci-in ah hangsan takin ah nial ngam, langpang ngam in ah, do ngam in ah, amau i deihna a tangtun nadingin na sem ngam hi. Hih pen upna tawh hong kisai ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih Judah mite tungah Pasian na up leh hih bangin ah na sep kul ding hi ci-in ah a hilhte, khat le khat ki-itna nei ding, tua itna tawh na sem ding cihte, amaute in ah Mosi ka um uh hi, Pasian ka um hi ci-in ahi zong Topa Jesu i a gen bangin gamta lo hi. Tuni in ah zong eite i nuntaknate ah democracy ka deih hi, ki-ukna man ka deih hi ci ci-in ah awngawng in thu i ngetnget hangin ah hih ki-ukna man i ngah nadingin ah bangmah sem kei lehang, hih a man lo khat langpang ngam kei lehang, i deihna pen tangtung tuan lo ding hi. Ahi zongin hihte pen bangci bangin a man lote pen bangci bangin thuman tawh zo thei ding cih pen ngaihsun in ah, bangci bangin thuman tawh zo thei ding ka hiam, bangci bangin ah hih a man lo khat pen langpang zo ding cih ngaihsun in ah tua tawh thuman i tun nading, a man ki-ukna, a nop nuntakna i tun nadingin ah mi kimin i hanciam ding kisam hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntaknate ah democracy deih takpi maw, deih takpi lo cih i ngaihsut ding kisam a, tua in ah tuni Topa Jesu in ah hih Judah mite kiangah no Pasian um takpi maw, um takpi lo, Pasian na up takpi uh leh kong gen bangin gamta un ci-in ah a hilh mah bangin tuni in zong eite in ah Pasian i up le i upna tawh kizui-in hoihtakah i gamtat ding. Thuman thutak i deih le zong thuman thutak i ngah nadingin a tangtun nadingin ah na sepkhiat i kipat ding. Bang semkhia ding cih pen Lai Siangtho sungah tampi hong hilh hi. Ki-itna lakkhia ding. Bangci bangin ah a man lote langpang ding cihte eite in ah tuate kan in ah a man lote nialin a man lamah i om theih nading, Pasian deihna tawh kituakin ki-itna tawh nungta in Pasian upna, Pasian tungah upna muanna i neihnate i gamtatna tawh a lakkhia zote i hih nangin hanciam ni. Tua manin tuni Lai Siangtho in ah kei pen Pasian thu um takpi ka hiam, a um takpi lo ka hi hiam? A um takpi ka hih leh ka zuih kul hi, a kikalah om thei lo hi ing cih ngaihsun in ah Pasian i up takpi le ama deihna i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.